Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Kinintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kari issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nyal daw ti Sabado te amin na sapada papagayam pet sa 26 di bulan ti Nobyembre 2022 at tuwi na po idanon ti ENR online ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo ti pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz para iti sabali manen na parang tintay para uweno sabali manen yan di paragdadanggay karili damdamag kadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Dahil dasar mi apo, wening kami dasar ka na kayo nga damdamag ngayon manen pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapanpanunutan gagayem ken kamsat. Rumbeng kano apo nga maamuan ti klase ken no kasano nga maararami dapo ti pan nakaabuso dagitay ubing iti pagadalan wenno iti pagtaengan na. Kastapay, may panggip iti datoy masapol kanu pa yapo ti mental health intervention may pursigi tapnon ti kasta masungbatan digitoy nga pan nakaabuso aglalo iti biyang ti pagadalan gagayem ken kamsat da. Presyo di produkto ti petrolyo manamnama manen po nga maibaba iti masungad lawas gagayem ken kamsat da. Amuyo kadi nga iti likodan na po dito may ibagbagang bimaba ti kaso apo ti teenage pregnancy karire babae gagayem ken kamsat di agtutubo. Inatapo aden parwar ti Population Commission nga bilang apo di nayanak nga ubing agarup 2,000 nga maladaga tinayanak apo dito pagilyan niya Pilipinas nga tinaganak wenno nang yanak kada gitoy agtawen laeng ti 10 aging gana iti 10 kito pat talaga umupubing di agbalin nga ina gagayem ken kaamsat ken iti sabali nga banger may panggep me dapo iti sakit mas nalawlawa nga wenno mas makaakar nga Omicron subvariant nakastrek dito'y pagilyan nga Pilipinas. Tilikudan niya awanin na po hanunayan niya mangmangig ti kaso ti COVID-19 adamanin sa bali apo nga Omicron subvariant nga dito ket adadakano nga makaakar. So agan-an natay latta gagayem ken kaabsat. Ken padaanan na po idikalman Bueno padaanan, makiinuman teto apo gani apo Barangay Chairman Elviro Aguumanen. Idi Barangay Davila Pasukin Kalpasan nga in parwar apo ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources uno BFAR ti mamimpinsan to na po nga panangipawil da iti panakailako di kita imported nga ikan. And at the same time, ada dito 11 billion no tsaka mariro iti panang lagi pa nga naaprobaran nga pundo babaen iti kalikagom ni Presidente Marcos nga mapasaya at apo ti makalapan nga ikan. Diti amo no gimula dati corals or anyaman na po dita baybay tapnon ti kasta kano umadupay ti malakalapan nga ikan na masungbatan apo ti pagkasapulan iti sang kapagilyan. Dagitoy ken sabsabali pa iti may danon ka na kayo para di may isang oras sa panakaidanon ka na kayo ti programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda para iti di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kanini patpatigapi musay, manipod kababaan ng ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay, babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary,
chapels, ken cremation services. Mabaninda pa yung mga panyawid na minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Honor Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti udelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kaya't kumaan nga yibkas iti gablaaw ko kada kayo amin nga kailiyak iti Ilimi, Abacara, Ilocos Norte iti panangrambag tayo iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bakbakara Festival to all. Sapay kuma tada ito'y nga pasken ket nakabirbirdod ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos Almarswa. Regards to all, Agbiag Bakara. Okay, tuloy. Happy Fiesta, Bacara. Didi po ti pangablaaw, manipod ka ni Mr. Henry Afaga, may isang Bacarinyo, magnanaida po ija Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you very much, si TMT Construction Company, nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayan kin Honorable Sangguniang Bayan Member Telwin Tapawan. Kasapay agyaman tayo kani Mrs. Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mrs. Lydia Raquel, ken Gigi Raquel Turner, iti Maui, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, Waipahu, Hawaii. Mr. Onoptre Durupan, Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailand, di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121J Flores Street, Lawag City. No, daditi marikiriknayo apo nga kasla sagubanit, wenno saan yung maawatan nyarik na, nasakit, mapanday nga po ni Dr. Alan Thailand. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap and Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ken agyaman tayo pa ken ni Mr. Henry Afaga manipod na po iti Pennsylvania, Estados Unidos. Okay, kas kung nagkinikalman, gagayim kakabsat, ada deti report nga ti Biang ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, ket
Aramiden na apo nga ipawil tipan na kailako kadaytay department stores and then public market sa po digitay imported kanu nga ikan gagayem tapnon ti kasta ti adada nga patrones sa ren tayo digitay makalapan digiti kadaraan tayo nga mangalap diri pagilya na Pilipinas. Diri ket tilikudan nga adda rumrumwar nga agkurkurang ti ikan na ket plano apo ti Department of Agriculture ti agisirek kadagiti imported nga ikan gagayem kamsat aglalo iti galunggong. Okay, so kung makikumusta tayo apo kadagiti coastal areas iti probinsya tayo ng Ilocos Norte. Mapantayo apo ti ili ti Pasukin, particularly apo ti Barangay Davila, ti Kalalawaan, nya coastal barangay siguro iti akinamyana na paset ti probinsya tayo ng Ilocos Norte. Kalalawaan na barangay daan iti masakupan na baybay. Okay? Kain naman tayo live and exclusive ni Apo Barangay Chairman Elviro Aguo. Gagayem kayong kamsat kapitan na po iti Barangay Davila. Thank you very much Apo Aguo. Tited mo manin agundaway nga makainuman da ka iti dating aldaw iti programa tayo Damdamag ni Berto manipo diti ENR Online. Good afternoon Apo Kapitan Elviro Aguo sir. Good naman sa Robert, kinigiti agbubuya iti online program mo na mag-aldaw tayo amin na po. Okay. Sir, kas ko nakitayin, ada ti balaag ti biyang ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga by December 4 sa anton nga mapipalubos nga mailako kanili public markets to include private markets digitay imported nga ikan, especially dati pink salmon and at the same time pampano. Apay kakompetensya unay ti makalapan tayo nga ikan para kada kayo dita Davila digito nga klase ti lames nga gapoy di balasyo tao Apo Kapitan. Tinagpaiswanan na Sir Robert ang affected ti Barangay Davila, even Pasugin or Yakamulang Kinder Province. Yung iti Barangay Davila, we are not affected kasi iti nagtigubyano na dito mo pulos sa nag-import ti anyaman nga ikan, bastante may pelat ikan, or off-season ikan kita, dadamit lahat makalapan sa Robert, so 100% niya dito Barangay Davila, kita nga maapektaran na kinagpersonal niya, digit tuna tayo dito, may export pa, digit chairman tayo dito, nga dadakontak na, ipadala daw sa Metro Manila, para da digit bus, provincial buses, bibinayad ang dolatan pero digital, dito pa may dan, ikwadar to di ATM, kung ito pagbayadan na, kasi lahat pang pamen dito, Barangay Davila pa ikindi, nag-export ito na, deputy season ito na, so ti, Sir Robert, kisang ti, domestic bye-bye, adayo, mapasama kita Sir Robert, iso nga dito magada nga nag-import ka, antay pulos na karaman ti import, imported nga nagkaputi sa bali nga pagilyan nga may dainlako dito, tapos kandalitikan ti Barangay Davila, hindi lang ang token Sir Robert. Okay. So haan niya apektado DJ presyo kasi pagka ado DJ supply, especially adda rin aga po abroad, especially pampano, and isut na i-mention dito pampano ken dito pink salmon saan nang apektaran ti presyo ti makalapan dita lugaryo ure adda available nga imported nga ikan kadagiti merkado Apo Kapitan. Kasi na po Diyos, sa adlet nga minaw, inahamet nga limaga, the same price to sa tabela, digiti presyo ni Sir Robert. Pati dito na, dito sa Laiso Metlata, pinagitid lang, digiti puntak lang, bayan, digiti Metro Manila, digiti Fisherman. So nga, panagkita ko, handay na apektaran dito, mawalin Metro Manila, dito ka ado tita out si Jai. Ngayon dito, agit handay na apektaran Sir Robert. Okay, so sir, kumusta tika adu ti makalapan ka dito amok nga kadito naglabas nga nagsasaruno nga bagyo apektado ti kala makalapan adu sapay dito perdisyon kada dito makadkadanon dito barangay mi nga taga dita Davila kita na perper dito bangkada ada dito na
an-anod nga payaw, kadadami namin. So, kadagitoy, kumustan ti panagkalap or makalapan iti baybay nga paset ti barangay yo, Apo Kapitan? Alagit, ti adadang makalakalapan ti kalap tatagi, ti bagakon sa Robert, di kito na. Alagat, di masik ti ramata yo, ulos limliman sa DJ na batin, mabalin 20, 30, at 50 kay kit ramami ng pati na DJ na batin ngayon. Agabirit sa natamit ti kuano napintas lagi din tiyempo. May isang tonelada daw nagpangato na tati malala ti barangay daglang rumar. Kaya agraman may 10 ti konsumo ti barangay daw mo ba expected ako siya Robert. Okay. Okay, so sir, kada gitoy nga alal daw, anati kaslapang namnamaan digiti mga laptop no masukatan, digiti naperdi nga naperdi nga kagamitan da, especially payaw, itay napalabas nga nagsasaron a bagyo, Apo Kapitan. Expectarin tayo makikiti damit mo balina di rin officer men sakit agitalbog damin hindi payaw da kaya nagidi pa damit na marigriga they are waiting for the tited man TV pa rin na payaw at dadang pa itited da kaligiti operatives dito officer ben may tatakit damit yung mga ultimate pundo di payaw kaya ni Congressman San Roque damit kit response dan barang makaitid na kadito ng sa balin to petong next year kasi dito calendar 2020 to pelaing nga pundo di pangalaan da. We hope nga kadito 2020 tikit anad po permitted da tapos masukatan ni gidi payaw nga isutod gidiagan at one gidi kalugar tayo sa Robert. Okay. Adda deti na iparwa radikal man nga kalikagom ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga mapaduras ti panagkalap ano diya kagriro ti maiparukat apundo is 11 billion para kaniti mangalap fishermen na Apo Kapitan. So if ever nga da kayo ti may kanti tsansa nga maikan iti deti paset deti nga programa anya ti kayatyo nga kasla bueno ikidaw nga isu ti maiput up tapno nadadapay nga matulungan digiti mangalap, Apo Kapitan. Kit dito na livelihood tas iti payaw isu ti nagdarwan nga kasapulan ti kalugaran tayo namnamay kita magkidi na isut may sangitan da kaligid kalkalap ti barangay Davila na nag-request iti 50 nga payaw ngayon makadito nga bulan and kit medyo marigatan dahil so nga why next year ma-approve rin hindi oray na bababa tapos no adado ti pagkalapan na giti kalugaran tayo ti barangay Davila sa Robert. Okay. So with that detang kabasit di nabati nga payaw haan niya apektado ti makalapan da, Apo Kapitan. Ti pakapektaran da alakit dito kami payaw hanggang makapano hanggang member kailangan ang member kagyay so nga kapilitan di liman dakop amin higit kalkalap dito nag-divide di papananda tapos no makapagkalap damit la amin ngayon ko na ako dito tuna kita makaalakat ti may sa bugol 50 40 pasakay 60 kita makaalakat naka 100 langit no duwagasot na agkalap tinapan ka dito kita nakaalagad sa 50 kita dumasit na kwan hindi pagkwenta Sir Robert. Okay. Ura niya lang 50 kilos nga rama sa gusot na naman nagkalap hindi pagkwenta na kwan 5 times ila yung malagit na natuunay ijay estimate ko na talang 50 nga taong sa 500 ay sa 50 kilos adun ujayin daily Sir Robert. Okay. Apo Kapitan, maraming salamat. Itintad mo agundaway nga makainuman da ka iti detoy nga aldaw iti programa ti damdamag ni Berto. Ngayon na dapat digiti Jack na Amad nya kayat mo ngay padanon kada digiti agbuy-buyak indumdumngig kadata. Go ahead, Apo Kapitan. Alakit ini bagam na i-approve niya po President ng BBM na 11 billion mo para fishermen's. Kaya nagkatulong na dito sa barangay ko. And we hope na may sa barangay dati ang mabidibisyaran ka dito Sir Robert. But we will wait. Baka nang susunod na kabanata kasi 2020 tumitailang nila. Kaya sa bagay, may MT1 next year. Next 2 months is January na we hope na by first quarter at ganito dito next year, Sir Robert.
Okay. Okay. Thank you very much, Apo Kapitan Elviro Aguo, sir. Thank you very much, sir. Ayun na. So, okay, no sumsumaen tayo diti reaksyon ni Apo Kapitan na para ka diti kalugaran nga mangalap saan da nga apektado gagayem kayong kabsat iti imported nga ikan. Maybe di kiti dadakkel nga syudad to include Metro Manila, ken sa Balipay, isudat ti apektado gagayem kayong kabsat. Medyo nusyak lang nga mga analisar, medyo adda depekto na adda depekto na gagayem kayong kabsat no ham mo palubusan di kiti datin nga maiaan kasla kuma data pampano, data pink salmon na no anapay nga klase aputikan nga gapoy di abroad. I think even salmon nga digitihan nya pink gagayem kabsat imported digito mostly from Japan ken sabsabalipay kakabsat ken gagayem ti may sa karite problema dito inukwa kasla mapaidaman apo digitay umili Filipinos nga makaraman ka DJ kasjay gapot ta ipilit mulat ta nga DJ lokal nga fish ti tayo DJ available when makalkalapan digitay and one thing more amangan ta agbalinto apo nga nangina unay ti ikan kasi DJ supply alam na amo tayo ti ikan kada gito nga alal daw, ado di kita mang konfirmar, agkurkurang ket maysa kada gito pang supusop, kiti kinakurang ti lames. Iri kabukbukudan tayo nga lugar, gagayem kay kabsat, iso di jay, kaadda di kita imported, sila kung mapanag-import ti galunggong, nakadado ti nag-react ka dito, nga gagayem kay kabsat, ken sabsabalibig, gaya madari kita, existing ikanen nga mailaklako. Ngem deti nga min, saan nga mayalubog apo ka dito linteg, nga naiparwar babaen ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, may parit since 1995. But deti panang suyod da kadigitay pagtagilakwan na gagayim kabsat starting December 3 gapot at full implementation dito kat December 4. So by December 3 digitay panakabagi apo when ahente ti BFAR agsursurda apo kaday nagduduma nga pagtagilakwan tapnon ipakaamuda nga saanen ikabigatan na saanen na mabalin nga mailako digijay. Tilaing ipalubos po tibiyang ti BFAR nga pakailakwan digijay digitay restaurant gagayem ken kabsat together with hotels nga addaan po iti kakasjay nga menu wenno luto wenno klase ti makan nga digitoy ket ikan nga ditoy pampano and pink salmon isumit lat na i-mention po kada ti report idikalman wenno damag idikalman so siguro adda reaksyon ti publiko apay nga pawilam apay nga pawilam ket isulat ti Chan Summit ni Pilipino nga makaraman kanita nga klase ti ikan kunada siguro tumet ni met BFAR ti bagana linteg data nga naaprubanen nga maipawil di kita nga mailako ka dito pagtagilakwan malaksid ka dito hotels and restaurant iso nga implementar tayo kentap nun tikasta maikan gundaway nga mausar apo di kita wenno mailako or isot gatangin di kita tao di kita makalapan di kita kalugaran tayo nga mangalap angem ni apo Elviro Aguo ko nana ket digiti kanu maala nga tuna especially dita biyang ti pasukin Davila pasukin ket maipipampay Metro Manila gagayem ken kabsat so lang bawi-bawi lang siguro at ti panakapatronisar deta lakom ti kalikagumam i-market mo yung kabukbukod ng mga lugar. Angim na agsubra, why not? Ngayon pa mo apoy sa baling nga lugar, aglalo no adda digiti umaya, mangangkat wenno manggatang kadigita nga lakom. Hanga kasalita do mga produkto nga problema tayo ti marketing. Kasla kumati agricultural products, bawang, sibuyas, kada adda digiti time nga awan manggatang kadito, mais, irik, kabsat ken gagayem. So nga, masapul nga adalin nga na imbag no anya ti epekto na di publiko
no totally nga iparit apo ti biyang ti gobyerno, especially BIFAR, ti pan nakailako di kitay imported nga ikan iti kabukbukudan tay nga lugar. Talaga nga desidido ti gobyerno nga mangpaduras apo iti fishery industry. Gaputa dijay ada 11 billion or 11 nga napabura na po nga dito ket mausar tapnon ti kasta mapaduras pay ti pagkalapan na gagiyem kakabsat di body supporter especially taaw di amo no anat ti aramiden da agaramid da po kadite artificial corals agited da po iti pundo para kadite mangalap especially ti panaka-establisar ti payaw nga DJ ti kalikagom ni Apo Kapitan ken sa balipay. Iti sa bali nga bangir after Apo digito nga reports may panggep iti biyang ti fishery mapantayo Apo kadite Manalon digito Manalon gagiyem kamsat dati nakaantabay iti panang nga pointar ni Presidente Marcos iti sumaruno nga DA Secretary di ba do may floaten Apo dan ti plano adan digito kasla makitkita ni Marcos nga isu ti apointaran na kas DA Secretary after nga isu na apo ti nag-take over idita ag tugaw nga kas presidente ti Pagilian na Pilipinas. Amuyo kadi inaprobaran na po ti Department of Budget and Management or DBM babeng kini Secretary Amena F. Pangandaman di pan na kay parwar ti 69,699,000 kas suporta apo ti protein enriched copra meal PECM commercialization project iti babaen ti National Livestock Program and Development of Agriculture the livestock program ti Department of Agriculture gagayem kay kabsat livestock met ti pagsasaritaan dito di kita taraken ti special allotment release order wenno saros inaprobaran ti sekretaryo ti panakaiserbi ti augmentation para iti production support services wenno PSS ti National Livestock Program. Kalikagom detoy nga sakupen ti panagkasapulan iti pundo para iti protein enriched copra meal wenno PCM commercialization project nga detoy ket singirento ti Bureau wenno ti gobyerno iti babaen ti 2022 General Appropriations Act. Segon iti Department of Agriculture ti proyekto ket nakapokus apo ngapnon ti kasta rugyan na apo nga paalistuen ti commercialization bilang maysang adang tapnon ti kasta masulbar apo detoy nangato nga presyo di kitay raw materials ti feeds nga detoy ket manamnama manen nga ngumato nga detoy met ti mangituntunda iti panagngato apo iti puunan dire agtartaraken ti baboy nga detoy ti mangipangato apo ti presyo dagitoy nga agricultural livestock gagiyem kay nga sa wenno taraken namuan nga kalikagom ti Marcos administration nga tulungan ti agricultural sector para iti production ken mamantener ti presyo di agricultural products iti nabababa level ayun sudeta apo maing-encounter tayon aside apo kaditi kinakurang ita ti production di livestock especially ti hog wenno baboy mangmangig tayo kadite hog racers gigiyem kabsat kasano nga ilakami ti paglakumi kada kayo nga aglaklak aggatgatang nagngina ti pagpakan nagngina ti hagmas yun yung even digite sabsabali nga klase ti tarake na mangan ikan to include digite mapakanti fish ikan baboy manok gagiyem kay kabsat nangina gabuta nangina met ti usarenda kaslamit ti bineg ti panagmula nangina nangina met ti agricultural inputs gigiyem kay amsata so naagbalay giapo deti nga programa ti biyang ti Department of Agriculture nga pakabusbusan ti 69,699,000 para iti pan nakasuporta ti protein enriched copra meal gagayem bumaba ti bayad digitay pagpakantayo apo digiti taraken nga mangitundan to iti mas basbasit nga puunan digitay research hog research to include poultries gagiyem kay kabsat dikada lumaka di pagangkat digitay vouchers wenno partidor nga mangitunda iti mas nabababa nga presyo ijay merkado gagayem angem kadigitoy aket masapol nga itsamba ti gobyerno kasi kadigitoy adda pelay nga po digitay lugar nga saan pay nga mapalubusan
nga agtarakenda iti baboy gubway apo detoy pinasar tayo nga pan nakaapektar diri taraken tayo a baboy iti African swine fever. So yun yung mga diskarte ti administrasyon ni Marcos tapnon ti kasta maikan apo ti importansya detoy problema apo kada iti livestock panagkalap to include iti biyang ti panagtalon. Kalikagong mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakiramanan di ginubing ka nagtutubo dahito titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito yung imported nga RTWs kasto pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae kas kamit tayo di ladies sandals kan sapatos. Aganda pa ay kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapit ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexunto Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adantay ti shower rooms Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar para iti dinto palipatan na pagtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexunto Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan para iti dito malipatan na palagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City. Sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Agraira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no.
So no talaga nga datan, importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo, dito may iwasan talaga. Awara na niyan, nilamok ket dalatad ta. So importante kung natayon prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti ko natayo nga letter tatlo nga B nga kun natayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue tan dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadan nagurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy. Intay dadanggaya po iti programa tiyo Damdamag ni Berto. Dan napalabas po nga talupulo ket siyam nga minutos kalpasan ti oras tiyo nga alas 12 gagiyem keng kamsat. Ada deti nagbalin nga kalikagom ti ni Franz Castro deti ACT Party List Representative gagiyem keng kamsat nga importante kano apo nga maamuan digiti klase ti panagabuso nga digitoy ket maipapasagrap kadigitay ubing gagiyem ken kamsat diri apo ti maysa kadigitay kalikagom ti ACT Party List Representative Franz Castro. Nakasaad po sigun ken kuana importante kanuunay nga maamuan apo digitay masagsagrap nga pan nakaabuso digiti ubing digitoy manapo ket agga po wenno masagsagrap da iti uneg ti pagtaengan wenno ti pagadalan nga saan laeng insigida nga maipapaaya na po iti wenno saan laeng nga maikan iti importansya ngem kasapulan kunana iti interbensyon no pa tapnon ti kastaket agsungbat nga insigida digitay agar aramid ti kastoy wenno di mangipapaay iti kastoy apo nga pan nakaabusar panagabusar saan niya rumbeng nga mapalabes ko na natin panakaabuso ti may isang ubing dahil man ket iti biyang ti sexual abuse, verbal abuse, emotional abuse, physical nga panagabuso gagiyem keng kamsat ngamin ket daytoy ket maisalungasing iti kalintegan dagiti ubing. Mainagi dito inpeteng ti diputado ti kinaimportante nga maadal wenno maamuan ti biyang ti linteg nga mangprotektar ken kastameten daytoy apo ti mangipaay ti proteksyon iti kalintegan di ubing no anya apo diti addang nga mabalin nga maaramid tapdon ti kasta matuldikanen wenno malpasen daytoy nga issue gagiyem kay kamsat malaksi dito inpeteng pa ti diputado wenno ti ni Castro nga maikan pa iti importansya ti panakaipaay ti guidance program, guidance counseling kaditi pagadalan kas pa ng sungbat iti biyang ti salunat ti panagpampanunot digitoy nga ubing gaputa makatulong detoy tapnon ti kasta maipaawat kaditi ubing nga digiti ma-experience wenno masagsagrap da panagabuso gagiyem ken kabsat ken mainculcate kadakwada DJ mismo nga kalinteganda nga kas ubing gagiyem ken kabsat amuyo when adu ti kastoy apo adu digiti maabuso nga ubing gagiyem ken kabsat ti nakaamak ditoy may saka digiti nakadakdakes nga parte na gagiyem ken kabsat dagiti pay mga abuso ka dito mismo nga kapamilyada no saan na mismo nga naganak kadakwada kakabagyanda dagiti nakaipakumitan na especially dagiti ubing apo nga awan tinaganak kadakwada kasi di ba napagsasalitaan tayo din dito makungkuna apo nga unwanted pregnancy dagiti panagsikog nga saan niya ing kakaayatan dagiti agtutubo gagiyem kay kamsat DJ apo ti maysa kadagiti problema nga tipay mismo nga mga busar kadakwada digitay mismo nga kadarada gagiyem kay kamsat adamit din digitay kaso nga napilaan ti kaso gagiyem kay kamsat nga ti mga busar kadakwada ket digitay yayada digitay mga aywan kadakwada or guardians da gagiyem kay kamsat nga ba nagapo nga saan niya rumbeng kumagapo ta maabusar nga rod DJ kalintegan digiti ubing ken kaasi digiti ubing
may sapay ka digitay maka-encounter ti kastoy, doon na po digitay kaso, digitay single parent, napang kumadya abroad, intalek na kinigayem na, intalek na kinikasinsin na, intalek na kinikabsat na, into naman na panawanan, di jay, abuso meten, di met mapakanen, ada physical abuse, nga wenno saan, adapay apo, di jay, panagmolestya, sexual abuse, gigiyem kang kabsat, nakita yun, digiti, sa binsa ni Franz Castro, ti AK representative, gagiyem kayong kamsat, sexual abuse, verbal no kunam, pagsasawam, emotional, ada digiti, siguro yung verbal tsaka emotional, ada tipon na, gagiyem kayong kamsat, emotional, pakitaan ma po, di reaksyon nga saan nga nasaya at gigiyem kayong kamsat, iso nga, rumbeng apo nga maikan iti importansya digito, physical, babautem, tikas taunay, kakabsat keng gigiyem. Iso nga, rumbeng laeng nga po nga maisardeng dito, para ka dito, ubing takaasi dito, ubing, mabalin nga into dumakkel, ket jayen, diferensyanan, ingana nga di mataengan, gigiyem keng kabsat. May nagi dito, impecting pa ni AK Party List Representative Franz Castro, nga uray ti seknan, iti nai-report nga kada po ti 2,000 nga pakabuklan na, ket 1,871 na kaso ti panagabuso kada iti estudyante, kada iti pagadalan, diti pagilya na Pilipinas, na nipo dapo 2019, naging gana iti 2020. Panagabuso, dito, more than 2,000, gigiyim kayong kamsat. Kunana nga kasapulan, nga ipasnek, tibiyang digiti taga-gobyerno wenno taga-ahensya ti gobyerno saan laeng itibiyang ti bineg ti Departamento ti Edukasyon no di peket itibiyang ti Department of Social Welfare and Development Office tapno na kasta maiimplementar apo ti Women's and Children's Desk kadagitay istasyon ti pulisya kas pakaiendorsaran na digitay kakastoy nga pasamak. Inayon ni Castro nga napateg nga maamuan ti pakabuklan wenno updated dete husto nga bilang ti kaso ti panagabuso nga may record kadagiti pagadalan tapnon ti kasta masungbatan nga insigida ket maipaayan iti umiso nga interbensyon kadagitay maka-eksperyensya wenno makasagrap iti panagabuso kagiyem kamsat kadagiti pagadalan. Nga itatapo ket may payan da payan ti legal assistance tapno agsungbat digitoy nga perpetrators wenno akinaramid. Kuna ni Castro nga napintas no makita ti nagduduma nga klase ti panakabuso tapnon ti kasta ket manipo diti kababaan aging gana iti kadidilekadwan kang ngatuan nya panagabuso gagiyem kay kamsat ket mai record tapnon ti kasta accurate, updated, digitay mainaigi di kakastoy nga issues. Mainaigi dato, inpeteng ni Castro, nga kas mangibagbagi, iti biyang wenno linya, digitay kang rurana sektor, iti edukasyon, ti pagilian, saan na nga konsintiren, wenno ipalubos nga maaramid ti panakaabuso, digitay ububig. Dato akapo, alliance, of Concerned Teachers gigiyem kay absat Alliance of Concerned Teachers parang representative coming from the group of the teachers gigiyem kay kabsat inayon na nga adda digitay nakasagana nga linteg may isik pay panggep kadagiti kakastoy nga banag ken adda mekanismo grievance machinery ken Korte Suprema nga mangadal tapnon ti kasta maipaayan ti tulong di ubing ken maipila ti maiumiso nga kaso tapnon ti kasta agsungbat digitay akinaramid no maestraman wenno mangisursuro no ibsuda nga talaga ket na i-record nga adda apo mapariknikan nya adda ti panagabuso da kadid ubing iti biyang ti pagadalan ayon amuyo apo ti panakaabuso di ubing adu diti mamati especially di psychologist nga ti panagabuso gagiyem kamsat it's either sexual, mental, gagiyem kayong kamsat, physical, oral, mabalin na po nga mabalin nga DJ ubing nga naapektaran rin sobrang nga maapektaran rin ket idakdakkel na DJen medyo addan to sinto na wenno agbubuteng wenno adda amin namin nga ma-develop
nga ano ken kuana gagayem ken kaabsat. Isu nga rumbi nga po nga maisardeng detoy nga mapaspasamak kadi kitay ububing tapnon ti kasta saan nya agtultuloy apo iti pan nakaabuso da. Yeah? Okay, kasangwanan nagtultuloy tayo. Thank you very much to TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Tawag City. Babayin ka ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili Marcos. Thank you very much ken ka Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kada Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner, manibada po iti Maui, Hawaii. Thank you very much Mr. Henry Apaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Agyaman tayo kini Dr. Alan Taylan, nadarikrik na inyo apo, mabalin nyo timapan kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Ms. Elis Tamayo, dita Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Happy Fiesta, apo nga taga Bacara. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ken maraming salamat. Ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan hinggan ti kangato na kalidad, pada-pada may indi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay yu iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Dahito yan tinurore di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kay matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kanato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Okay, tuloy-tuloy. Walo pa minutos, agalaunan, iti deto'y aldaw, gagayim kayong kabsat. Ituloy-tuloy tayo po, dito intay diskutirin, pagsasaritaan, damdamag. Iti deto'y aldaw, iti programa tayo damdamag ni Berto. Amuyo kadi nga da sursurok ngem 2,000 nga manadaga, tiya nayanak, wano inyanak, di babae, iti edad, 10 aging ganat, 10 ket upat. Ubi nga, di kitay expert sa po, doktor sa kunada, tinasapa nga panaganak, di kitay ubing ket, wano di kitay babae, ket mabalin na mangitunda, iti, banay iti bagida, 10 to 14 years old po, di kitay naganak, iti pagilian tayo ng Pilipinas, deto'y ket iti baet, nga ada ti record, nga bimaba, ti panagsikog di kitay teenager di kitay dito may bagbanga teenage pregnancy dito kitag 20 sangapulo ket 8 agpababa kinunati Commission on Population and Development gagayem kabsat no POPCOM ti officer in charge dito nga pangumpisinaan Executive Director Lolito Tacardon nga adda ti kitay elemento nga especially element of sexual abuse iso nga dagitoy nga ubing ket mabuntis wenno masikugan gagayem ken kabsat iti nababaunay nga edad kun ano to nga we are monitoring imon monitor da sipsiputan da po ket dakkel pay laeng nga po deti agdagup 2,000 wenno nasursurok ngem 2,000 nga ubing nga naganak nga dagitoy ket agtawen ti 10 aging ganat 10 ket upat nga deti ket makaalarma saan laeng nga po kaditay saan laeng iti biyang ti salunat ngem ure pay ditay biyang daa po nga kas makipagili gagiyem kabsat saan met nga nalawag no detoy nga numero ket manipod no detoy nga bilang ket manipod di maysa nga partikular nga tawen wenno average itay napalpalabas nga tawen nabigbig ket di nga iti kalabes babaen iti survey ti UP Population Institute kinuna ni Takardon nga dagiti babae nga nagsikog ken naganak sakbay apo nga dumanon ti tawen diti 10 ket siyam bimaba manibo dapo ti 8.5% iti tawen 2013 ket nagbalin nga 6.8% gagayem kay kabsat kitkitain tayo kunana iti masa na inayad pa nga panaging Kristi populasyon iti sumarno nga tawen gapota dito ket mangibaba iti fertility level dagiti babae segon ken ni Takardon Makikita ko na babayan ni POPCOM ti impluwensya ti COVID-19 pandemic kas faktor iti panagbaba ti fertility rate dito pagilyan nga Pilipinas. Idi kasagsagan na po ti pandemya at dagitay sense nga dagitay volunteer nga family planning probably gaputa narigat ti biag napay conscious da ken ada dagitay handa nga kabalin na po nga pakanen di anak da po narigat ti biag nayon na pa nga iti bababa ti birth rate sini maysa ket maysa nga oportunidad tapnon ti kasta mapaigatan ti good planning program gagiyem kamsat apo amuyo dapat lang makontrol apo ti populasyon gagiyem kay kabsat para kanya no siyak lang mangkit kita amuyo ti populasyon dakkel detoy apo nga pangta iti seguridad nupay ti biya nga po ti simbaan na winusekta ti relihiyon na kontraen dati birth control wenno panangipawil wenno anyaman na po nga wagas tapnon ti kasta maliklikan ti panagsikog wenno maliklikan ti adu ti tao gaputa ije Bible go to the world and multiply kasla pamili na po ti Dios ngem no siya kamay sa apo iti nababa nga magawat ti kapanunutak pangta iti panagduras ti dakkel unay nga populasyon. Isu nga rumbeng nga maarami dapo ti panagplano iti familia. Ang kay nga mabalin nga mga naisasiat ko mga rod, no di ka na yan anak, Robert de la Cruz baka ko na yo. Pero andito na ako Isu nga rod nga kitkitain tayo. DJ, I'm more than 50 years old. So, kitkitain tayo. DJ, adad dapay nga pan naka-implementar ti family planning para iti masangwanan. Apay nga pangta iti panagduras. Kasanot pangalaama po iti kita nyo laing nga ti mapaspasama kiti pagilyante nga Pilipinas importer tayo apo kaditay trabahador
dili OFWs, overseas Filipino workers that nga uray even professionals maipandabo di balasyo tao. Ala na pintas di professionals nga mapandag trabaho kas na turpos da when nagbalin nga karera da napintas para kadakwada gagiyem kamsat o kita inyo adda digiti teachers adda DJ abroad ano to brada mangisuro may sa dito in interview tayo apo dati nga katrabaho kiti radyo ni Ojin Kiena sa Kokojong DJ Korea adupay digiti teachers nga napan DJ abroad nga napan nangisuro ngem adumet digiti teachers to include nurses and even sa bali pa nga profesyon nagturpos dito professionals dito gigiyem kay kabsat tay kunada degree holders ngem adda di abroad ano to brada agtagibalay OFWs caregivers gagiyem kay kabsat iso DJ ti ano problema so pagkaganyan na sitwasyon ti may isang pagilyan na ket maidegdeg apo ti dangangato ti populasyon anat expectaren tayo gagihim king kabsat saan kadi nga adad nga panagrigat o tata di ba may nagkainitan sila Senator Tolpo at Senator Cynthia Villar apay gaputa makon-convert kano apo digiti pagtatalunan tapnon tigas takit agbalin nga commercial establishment wenno saan agbalin nga subdivision and so etc para kadiri developers gagihim kay kabsat ngem no pang namnaman tayo ti panagtalon kadigitoy gagiyem kay kabsat nangigyo ako di interview tayo di may sa konsehal iji Santa Praxedes Cagayan Honorable Gil Buenavista Chairman ti Committee on Agriculture ijay Santa Praxedes Sangguniang Bayan anak ko na in retiradan in subli di kiti manalon ti talon di kiti landlordsen ngamin di da mapataod ti gastos da so narigat na po nga pangnamnamaan ti panagtalon kas maibilang kadadasaran saan dit siguro nga may appropriate di balis kababaan may makadadasaran nga pagsapulan wenno pangalaan iti pagbiag gapo ti kastoy nga sitwasyon so dapat laeng nga po may kanti importansya ti panakaplano ti familia. O kita nyo, more than 2,000 bing inyanak. Digitay, inyanak, digitay 10 to 14 years old. Gigiyin kay kabsat. Nakaasawa nga ta digituin. Legal nga ta, di ba? Na mapalubusan nagkalisa digiti minor de edad. O ano digitoy? Baka ti papkom ko na nakit bunga ti pan nakaabuso, rames, or anyaman. Gigiyin kay kabsat. O, no inayon mo pa, digitay legal nga agasawan, aggaayan ayat nga aggaanak gagihin kabsat di supay nga manginayon iti dakkel nga populasyon ti pagilya na Pilipinas gagihin kay kabsat ya mo no manong bilyon tayo the other day that was last week nayanak dito Pilipinas apo iti may 8 a bilyon nga tao itintero alubong gagihin kay kabsat so yung Pilipinas na nakakuha nun so meaning to say usto apo dito yung parwar ti Papcom nga adu digiti mayan anak gagihin kay kabsat diti amo no kasano ti birth death rate gagihin kay kabsat no manot ti manot mayanak manot matay nga sumukat dito yung lubong ngem para kanyak nanumo ka panunutak ko nakmanen na dakkel nga pangtaa po iti panaka paduras ti maysa nga nasyon nya kas ti pagilya na Pilipinas ti dakkel unay nga bilang ti populasyon. Okay? Awanin na po tinabati pa nga oras ti dating aldao para di programa tayo Damdamag ni Berto ti dati ti pagayam po ni Robert Berto de la Cruz kinadwate ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam tingkay panagbuya ken panagdingeg. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikabong tayo. Awan malabsan, amin ket may payang ti gundaway, iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto!
So kalikagong mo di makagatan kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakiramanan di ginubing ka nagtutubo dahito titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito yung imported nga RTWs kasto pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilian yung gowns sa babae kas kamit din di ladies sandals kan sapatos. Adan da pa kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapit ti kalidad di kitilako da. Ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para tingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique. The home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem tegtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan dito barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos. Yan po, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ni King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Pinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Ti napalabas.
Kablawan ta kayo itinagasat nga malim. Ti Sabado tayo amin na sa pada. Nobyembre 26, 2022, dahil manenti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti sa baliman na parang ti programa tayo, Tinapalabas. Edi dito nga malem, intay tunuyan, dito may katlon nga bansada. When no may katlon, nga intay panangibasa, panangituloy, nga panangibasa, edi dito surat ni Pagayam tayo Ramon. Ngayon kasangwanan niya dito tuloy nga ibasa, ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni Ramon. Agyaman tayo di TMT Construction Company, nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaeng ka ni Honorable Telvin Tapawan. Pagyamanan tayo pa ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner, iti Maui, Hawaii. Ni Mrs. Erlinda Ferminhood, manipod iti Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre de Rupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, iti Siyudad Tilawag. Agyaman tayo pa kada Mr. Joe Agtarap kan Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Tipugad Lawin Air Conditioning Shop na masarakan iti Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag. Thank you very much kani Mr. Henry Afaga, manipod po iti Pennsylvania, Estados Unidos. Kakailan nagtuon ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. Dahil dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni, isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti protection daytoy lapayag tayo. Babaeng ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibuker nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip, ket iti ingkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may nga tawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga ramidan na, ket ramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, no itantantan, tin kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na nga tay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So, Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi daytoy nga panagtutudo agra iramanen ti sakita dengue.
Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter 3 nga B nga kuna tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadahan nagurigor ang damit nga makarik na timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Kaya't kuman nga ibkas iti kablaaw ko kada kayo amin nga kailiak iti ilimi abakara Ilocos Norte iti panangrambag tayo iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bagbakara Festival to all. Sapay kuma tada ito'y nga pasken ket nakabirbirtod ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos Almarswa. Regards to all, Agbyag Bakara. Ituloy nga ibasa iti may katlon nga gundaway dahil surat ngayon patulod ti pagayam tayo nga ni Ramon. Nagbalin nga komplikado Manong Robert. Diyak maawatan ti sitwasyon ni din dananang kini Tata Gavino. Masansan yom umay ni Tata Gavino, iripagteengan, ngayan ko. Ngem puro panangisidir, panang babalaw ti araramiden na winibagbaga na kanyak, may panggip kini nanang. Diyak maawatan no bunga ti panagimimon na. Ngem iti na minsan, kastoy di dagbali na balikas ko kini Tata Gavino. Laglagi tata nga pinalubusam ni nanang nga mapanidyaban lasyo tao. Sikapay ti nang nayon iti urnong yung akwarta nga inosar na pare ti panagabrod na. So nga adamet lakin ka no apay nga pinalubusam. Para kanyak sa angkong amuno anya ti talaga nga estado ti relasyon yun. Kas may isa nga inanak saan ko nga isukat ti inak? Patpatgik ti inak ta iso tinakautanga kiti biyag. Nasakit para kanyak di kiti adu nga pamabalaw ken balikas mo ken kuana. Ngem, saan kami ta mababalaw kaputa? No adda ti panpandagam nga pagibasaran. Makaamu kayo mangurno si bagiyo. Day talaeng ti, may bagak ka di kiti adu nga pamabalaw mo ken ni nanang. Kaslatim na kiti kaungan tirik na ni Tata Gavino di kiti balikas ko. Ngem iti kaungak talaga nga marimena uno, marimenak ka di balikas na. Makapungtutak nga tibukod ko nga inakit pagsasawan uno, adu di kiti negatibo ako mentuna. Iso nga kasjay tinagbali na sungbat ko ken kuana Manong Robert. Nagdumog ni Tata Gavino. Gusto ka, Ramon, anak? Gusto ka? Basol kumitlaeng no apay nga pinalubusak ti inam nga napan nagtrabaho di abroad. Kensyak pay nga talaga tinangipaay ti
kantidad nga kinasapulan na. Iso nga awan sa bali nga babalawik no, saan metlaing nga tibagi. Ngem kayat ko nga maamwam. Kayat ko nga maamwam, Ramon, ay ayatek unay ni nanang mo. Nagtulid pa'y digiti panawen. Nukasta nga tumawag ni nanang kanyak, may sa tisaritaan mi. Ti panagdamdamag na kini Tata Ramon. Wenno, panagdamdamag na kini Tata Gabino. Ngem kanayin ko nga ibagbaga nga sa anin unay ng umay di balay. Nasayaat nukasta. Dagita digiti balikas na. Kayat ko ti agunton ngem ibaga na mitnit no kwa nga, isarding minti agsarita kaputagdan ti amo na. Isu nga, saan na kamay kanti gundaway. Nagtalined nga rod nga burbur tsa kanyak, no anya ti kinapudno. No anya ti estado ti relasyon ti inak. Ken ni Tata Gabino, nga arig na agsyuman kanyak, Manong Robert. Tinagtrabaho babaen ka dagiti taraken wenno dingwen. Dagiti na ibati nga taraken nga baka kastamit ten kalding pakiramanan dagiti baboy. Arig na awan ti sayangik nga oras tapnon ti kasta mataripato kida nga nalaing. Nagbalinmet nga po unak ti subang sangpet nga kwarta nga ipapawit ni nanang maniko diti pa nagtrabaho ni abroad. Lupay, saan ko nga maibaga nga bukod ko digito'y nga taraken Manong Robert gapuda digito'y ket puunan ni Tata Gabino. Inaramid ko latta ti amin na kabalinak tapnon ti kasta matagiben ken mataraken digito'y. Nga mabalin nga isudan to ti makatulong. Nukas pagarigan at dantumanin may paayagasat da ket mailako digito'y. Kasta tinagbali na biyag ko bayat nga awan ni nanang ken timmanaw metten ni Tata Gabino iti pagtengan na ito. Iti may sa abigat kasangsangat ko idi nga napan nagala iti pagpakan ko kadagiti taraken. Idi makitak nga da nga nakaparking ti tricycle ni Tata Gabino. Naimbag nga bigat mo tata, nakapasyar ka. Balikas ko. When imayak Ramonta, kahit kukumanga, lawlawagan ta digiti taraken. Amumet nga, digita kit kukwak. Nupay adada na inayon, adada na ilako gaputa. Madwang kaunay diti taraknem. Kaya't kung aglin na wag ta, anya ti kayat mo sawit tata. Kinunak, bingayen tayo dan Ramon, iawit ko ti daduma, kaspan nakabagi. Gaputa, inemen digiti baka, sana bale, alaklatan ti dwa nga, babae nga baka, may batiking kan digiti upat, bukod mo digiti jay. Ore ti baboy kastamet. May amon digiti kalding ta taraken mo latan. Kasapulak metten ti trabaho gaputa. Kayat kunti agtal na. Anya ti kayat mo sawin agtal na tata. Kayat ko nga damit ten iti bukod ko nga trabahoen. Aglalo sanak metten nga taw-tawagan wenno awanen ti komunikasyon mi iti inam. Diyak mo no apay. Siga, taw-tawagan na kakadi. Uwen tata, tumawtawag met. Ngem no,
agdamagaking kwa na may panggip kada kayo. Ibagana no kwa nga. Isarding minti agsarita gaputa. Ada kanun ti amo na. Masansan niya kasta tata. Impudnok ti agpaypayso, Manong Robert. Nagsinaay ni Tata Ramon sana indumog sana indumog ti rupa na kimitay di baba. Idiyangad na detoy kaslaarig na makalwa. Binebean na ko na talaga ti inam. Saan na niya pinapanunot ti sakripisyo ken tulong ko ken kuan natap na makadano ni ti lugar nga yan na. Ngemore no kasta. Kasko nami din basol ko metlaeng ta pinalubusak. Basol ko metlaeng ta inted ko ti kantidad na kasapulan na. Tata? Wen, basol ko. Sungbat namanen. Agingga nga inawis ko nga rod nga napani ti koral nga ayan dagiti taraken na baka. Ayan na dita ti alam tata. Daki ti kadidwa nga nataengan ngamin ti may isang anak dakit masikog. Nuwen ken mabalingkit kiddawek ko mga iso ti may isa ka dagiti ibatim. O sige, no anya ti pilim nga ited kanyak napiyalay nga mapasublik Ramon ken adaw bracket di balay. Sige tata, itulod ko ida di balayo. O may kunto ipanidano, maka-istimara kiti unig ti balay. Saanin? Mangbaunak tulat tanti o may mga lakadakwada. Saan mo na pagtaktakan pa Agyamanak, Ramon iti, panangawat mo kanyak. No adda ka di kiti, naglablabi sa kanak koket. Pakawarin na. Aglalo no da nagkurkurangak. Makamukal ako mang kanya. Aawam meti amok nga. Naglablabi sa mo no nagkurkurangan tata. Agyaman akmet iti. Ado nga tulong mo kada kami kaninanang. Agyaman akmet iti. Panagbalin mo kas may isa nga ama kanya. Bueno, kas may isa nga ama kanya. Agyaman tata. Kinunak Manong Robert ket dita nga nasiputak ti panagregreg ti lua ni Tata Gabino. Agingga nga nagpakada detoy agar arubos dagiti luana. Nagsina kami ti dedi agundaway nga sililiday ti maysa ken maysa kada kami. Gaputan numan pay saan niya iso ti pudno nga amak. Jak maliklikan niya panunuten nga addamet kinaimbag nga naipaay na kanya, Manong Robert. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi pa yan, ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo, kada iti minatay, babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa Bali Alugat. Ti Lily of the Valley, katandaan ti dua asangay, masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Puropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager, Lily of the Valley. Dahito yan tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti magagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae, pakiramanan di ginubing ka nagtutubo, dahito titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito, imported nga RTWs, kasto pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae, kastamit ten di ladies sandals kan sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products, or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapit ti kalidad di kiti lakod ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di kiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagservi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, para iti dito malipatan na palagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Diretso maganad kasi TMT Construction Company di 48A Kabungan North, Lawag City, babaeng kani Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo kani Ma'am Erlinda Ferminhood di Barangay Nagdikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Noda di marikrik na yo apo, mabalin nyo ti papanagpakonsultar kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin
Air Conditioning Shop. Iti Balintawak Street, Lawag City, babayin ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap. Iti barangay iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Henry Afaga, manipod iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel, iti Maui, Hawaii. Ken pagyamanan tayo ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Pinaala na rod ti dua nga babae a baka. Kasi sukanulatan ti sukat digidin sang petna. Idi may rugi nga mataraken digitoy. Nang paalamet ka digiti baboy, idin to nga digiti kalding ket saan na niya naginteresan. Awan tinabalinak manong Robert ta pudnumet nga isut akin kukwakin ng ipunan. Nga imuna ka digiti na sa nga taraken. Kasla nalag-ana nakpay gaputa bimmasit digiti pakanek nga dingwen. Dita kabsat nga kasla namin pinsanen nga nagsara. Tiri daw ti tunggal maysa kada kami ken ni Tata Gabino no siyak ti mang panpanunot. Kasla awanen ti naglabas kada kami. Kasla saan kami nga nagnaed ti may sa abubong. Intultuloy kumet ngayon pasnek ti nang taraken kadagiti na sa nga dingwen. Kay sudalayin ti pang namnamaak nga mailako ken mainayon iti sang kabasit nga naurnong ko iti pawpawit ni nanang. Nagtultuloy nga rod ti aldaw kabsat ko. Iti maysa nga aldaw nga panagmaymaysak agin inana akidi. Idi ta mapanunot ko nga addan na sursurok nga makalawas nga saanin niya tumawag ni nanang. Nagkibayo ak. Anya nga ti mapasusama kiti inak. Agsakit nga ta wenno. Wenno anya. Kinun ko na kitinakem ko. Kaditi ti marunong aldaw, panay ti panangururay ko iti tatawag na. Ngem na paayak. Agduan alawas. Nga awanti, tawag nga maawat ko manipod kaninana. Sa anak ngamin nga tumawtawag ken kuana gabuta adda digiti gundaway nga saan nga sungbatan ket no agsarita kami kadit sumarno agundaway ibagana nga kabisi na edita agtawag ak. Inururi ko nga rod nga isu ti mawag ti inak. Ngem na paayak. Agingga nga iti maysa asardam manong Robert. Napanunot ko nga tawagan ni nana. Agkirkiriring ti cellphone na. Ngem saan na metasong batan. Amangan nubisi kinunak manen. Dita kabsat nga nagpanpanunutak no, anyan ti sasaadin na. Nubisi, masakit wenno, adakit di problema na. Saan na ka makaibnay ti dedi agundaway? Pasaray paringak, wenno idayal ko ti numero nangim talaga nga saan na sumungbat. Agingga nga jak na puputan kabsat, naalakon titurok ko. Edi makariinga kiti agsapa sigod nga pinidot ko ti cellphone ko. Kinitak no, adda tawag ni nanang, ngemawan. Tilaing naka-record iti call ket digiti tawag ko ken kuana. Anya nga tatikon ni nanang. Pemitin nga dinakmet laing hintawagan. Nga ta. Masakit nga ta ti inak. Saludsud ko iti bagik. Bimangunak manipod iti pagiddaak nagdiretso ak iti kusina. Dito'y kabsat nga nagtempla iti kape. Bayat ti panangib-igop ko iti kape, talaga nga magagara na ka makaamuno anya ti sasaadin ni nanang nga iti balasyo tao. Panay manen ti panang pakiriring ko iti telepono na.
Ngem kaskas di nga napaayak. Saan na nga sungbatan? Aging nga nalpas ko nga ininom ti tinempla ka kape. Oras nan tapno mapanak iti kataltalunan. Tapno iti kastakit mapangkumanen igapasan ti kanen digiti dingwen. Ken pakanektumit ten digiti tarakin na baboy. Babaen ti linutok nga ruruot ken bulbulong. Pakiramanan nin ti tuyo. Inbatik nga ro ti cellphone ko manong Robert ket nagturong ako niti ayan ti pagalak ka digiti ruot nga kanen dagiti taraken ko. Naiwalin ko digiti trabaho medyo agtangkaya genti init. Nagawid akiti pagtengan. Dita kabsat nga, tinurong ko manen ti cellphone ko. Ngem kas ti pan nakapaay ko itay agsapa. Awan ti nakitak. Nga tawag wenno miskol ni nanang. Adadda nga nagtibayo ak. Adadda nga nagproblema ak. Apay nga ta. Apay nga ta nga di metlaing tumawag ti inak. Anya ti mapaspasa amakit ko ana. Sang kumit nga rin kayat ti mapanya ni Tata Gabino tapno. Agpatulong ak nga mangkontakkin ko ana. Diyos ko anya ti aramitek. Pangaasi mapo isalakan mo ka diti inak no daman iti. Saan niya nasayata ka sa saad. Patpatgi kunay ti inak Diyos ko. So nga pangaasim. Salwadam ko man ninanang ko. Naglabas di kiti aldaw, Manong Robert. Bulan ang tinaglabas nga awanin ti komunikasyon mi iti inak. When kabsat ko. Ti dati nga numero nga tawtawagak nga iso ti numero na. Ketawanin. Oray ti biyang ti Facebook ket saan ko nga maparwar pa iti account na. Ti Messenger. Saanen nga umubra pa ay. Adaddan niya naglidayak. Apay nanang. Anya ti basol ko kin ka. Basol ko ka diti. Diyos ko, anya ti mapaspasama kiti inak. When ramraman na ka din ni nanang iti. Pananglipat na metengin ni Tata Gabino. Kakasano ti rumbeng aramitek. Anya ti aramitek, Diyos ko. Kinunkunak, Manong Robert. Mamati ka man wenno saan, dandani idin tumawen. Nga awan ti komunikasyon mi iti inak. Nagbalin nga iso ti problema. Agingga nga dati nangisingasing kanyak nga mapanak ka di ahensya ti gobyerno nga mabalin na makatulong kanyak tapnon matuntun ti inak. Ngem kaskas di nga napaay kami. When kabsat. Ti agency nga nangipatulod ken ni nanang ket awan ti informasyon da no adda pay laing iti amo nga nangipananda ken kuana wenno awan. Adda pay ket din atap da nga rimwaren iti pagilyan nga ayan na. When mano. Dayta iditi rumrumwar nga informasyon kari di ahensya ti gobyerno ano pa na. Nagbiagak na rin nga agsulsulo ngem kas laal-alya latta ti lagip ko kininana. Kankanayon nga iso ti linaon ti panunot ko. Aging kakabsat nga adu digiti simngay nga sayang buseng. Nga ninanang ket simurot iti sabali a lalaki. Nga ninanang ket simurot iti may sa akulto. Aging gayta ket saan mi nga amuno anya dayta akulto. Nga ninanang ket nagawi den dito Pilipinas ngem saanin nga may pay. Iti ayan ko.
Anya ti basol ko nakaspudnuman digito ay Manong Robert. Basol ko ka di. Bueno adda ka di basol ko ti inak. De di binulan niya awatek keng kuana awan metten ti maoray ko. Inpasnek ko latan ti nagtrabaho babaen kadagiti dingwen. Nga naibati kanya babaen kanita taga Bino. Agarup na suruken asa nga pulo atawen dahito nga pasama. Nga aging gaita kitawan ti damag ko no si bibiyag pay ti inak wenno sa anin. Saan ko nga amuno sa dinno ti pangsapulak, Manong Robert. Adaan ako ni ti asawa kinadaan kami metten iti dua nga anak. Nagbalina na pagsapulak ti panagtaraken iti dingwen ken kastamit ten panagtalon. Katulungak ti asawa kiti deti nga trabaho tapnon ti kasta pamataudan mi ti agserbi kada kami. Ket no dumdungeb ngan ti inak. Ket malasin nak babayan iti deti nga pakasaritaan ti biyag ko. Kayat ko nga ipakaamuken kuana nga mailiw ako na yen. Kayat ko na makita. Kayat ko na makadin na. Kayat kumitten nga pagserbiyan tapnon ti kasta masupapakak na di dungo kinayat na. Ken utang ko iti panangipaay na iti gundaway amakitak ti lubong. Manong Robert dituyen nga sirka wenno rekpak detoy surat nga nakaimpalaunan ti pakasaritaan ti biyag ko. Agyaman ti ayat mo nga nang basa iti deti nga programa. Ito'y pagayam mo, Ramon. Pagayam ko Ramon, Diyos ti agngina met, iti panangipatulod mo, iti deto'y surat mo, iti programa tayo tinapalabas. Awan ti masaok, iti deto'y problema makabsat, gabuta, oresyak, ket maburburtya anak. Adu digiti agkakabagyan, agkakapamilya nga nagsisinag, apo iti paragturong da nga nagtrabaho iti abroad. Ngayon sabsabali, deti pakasaritaan ti biyag mo, pakasaritaan yung kaninanang mo. Saan mo nga amuno, anya ti agpaiso? Awam met na ilanad mo dito nga nagbalin niya, kinagura na ken ka. Ngem no pudno ti kunam nga simurot iti sa bali a lalaki wenno may sa kulto. Amok nga no kasano ti iliw mo ken kuana ket kastamet ti iliw na ken ka. Ikarkararag kuta agawid ket agkita kayong tumetlaing. Ngamin no sika saan mo met nga amuno sa dinno ti pangsapulam ken kuana. Husto ti kunam kailiw mon. Kahit mo met na pagserbiyan ti ina. Angin. Saan mo nga amuno sa dinno ti ayan na. So nga kabadangan na kuno kadwanak nga agkarkararag pagayam ko Ramon. Kadumteng to ti aldaw nga agkita kayo met laeng nga agina. Dito nga rin din papagayam nga rikpan tayo iti sa bali payagundaway iti programa tayo tinapalabas. Dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Agyaman kam ting kay panagbuya ken panagdingeg iti programa tinapalabas. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pannakapaay. Anangasok ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.